Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sana kasadonyo. Ambo penamon nak marolah asli dari Barat. Ambo kemana kunci pasana karya Sarul Tarun Yusuf yang berjudul Batu Daga. Ambo coba sana ya. Desa Yotigo Batu Daga Takana Jubo Mande Basabala Mande dahulu Taraga denai na pulang basuo ayah jobuno tapi kini sadar sansaro takkan Mande Basabala Mande Daulu Lai Taraga Denai na pulang Basuo ayah jobuno tapi kini sadar sansaro takkan masuk denai kapai mandeh malah Jo ibu hati Basabala mande mananti di Batu Daga nantikan terima kasih sana. Jangan lupa like sana, sukai bersama, subscribe sana. Terima kasih sana.